Kuthiwa akekho umuntu operfect, kodwa sonke siyazama ukuthi sibe perfect. But umntana wam ndiyathanda uba ndimgudlise kancinci nje kweli cala ukuba perfect. Sometimes unokuthula angakhali, avela abe right nje. Ukhala avela yonto zakhe abe right. And then mna ndingumntu o-emotional, ndifuna ukumkhalela uba ndikhale ke mna ke ngoku ndingenziwanga nto, ndikhalela indawo yakhe ngoba yena uthulile kaloku and bekufanele uba uyakhala ndimthulise njengomzali, but yena akandiniki laa nto. Yho, mntanam bethunani, ndingathetha kutshona ilanga ngalo mfana, ndingathetha kutshona ilanga ngale kwekwe. Ndiyamthanda. Indlela andenza yona uyandenza, uzaqhubeka uyandenza lo mntwana, uyandenza. Ndiyamthanda kakhulu. Andizisoleli nangemini enye ubutyile wahluthi uyazilalela, avuke akakwazi ukuthi akhale ungamazi ukuthi ukhalelani. Akhalele nje unobenani wemihlala. No, not even once. I'm talking about my child. Even now ungacinga uba akekho ihleli inceba kaThixo esofeni, ayincini noncini, uthulile. Nanko bethunani, cinga uba ndiyaxoka. Molweni bafana. Shem, mna ndiyazingca ngoba ndibe ngumzali walo mntwana. Ndiyazingca kuba ndingumzali, ndiyazithetha ngomntanam bethuna lo ohleli phaa ungahluphi. Yabona into yakhe yongahluphi ayiqali ngokuqale esesiswini. Wayazi situation, isimo umama kakuso. Ndithi laa mntwana zange ndibe na-craving neswiti yesheleni, ndithi ndirhalela iswiti, nothing. Bendingumqemana ndiphilile, andikaze ndive ndithi naku ngokuna ungathi uyaluma, ngokuna ngathi uthenteni. Na kanye bendirayithi mna yonke into endiyenza, ndiyahamba, zange ndisinde nakanye laa mntwana. Bendirayithi ndikhalisa umculo, ndizijayivela, zange ayimisi impilo umntana wam. Zange anditshintshe umntana wam. Wasinweba isisu sikanyoko wakhe sasingaka, saphinde sazibuyela isisu. Akhange andihlukumeze. So xa ndizothi ndingokuna ngoba ndingumzali ndithenteni for ntoni, ndizobe ndiyageza. Ndithi ndine-enga ngoba for ntoni, ndenzeke intoni endehlele. Yemani, nangunyana wam, bheka baby, jonga. Xa ndimjonga ndibona nendlene nentwana nje ifana nam khona. Yazi abantwana bayathanda ukuzisenza amaxoki namamenemene abantwana. Yabona lo mntwana lo, nditsho noba ndingamkhulisa ndiyi-1 ndiwe ndivuka naye, uzothi bafike ku-18 athi ufuna utata kuhamba ekutatake. Nditsho la mamenemene especially nje ngibe ngumfana nje. Xelela izwe wena uba ufuna utatakho ngoku, hayi umdala. Xelela izwe.